Obobula. Pɔni pɔni. Kúrò náà kẹ́kọ̀ọ́ bọ́ọ̀lẹ̀. Àwa bẹ tẹ̀ bọ́. Bọ́ọ̀ bẹ látọ̀wé. Lọ́nà burú yọlẹ̀. Àtàbí bọ́ kí òun kó àmì tẹ̀ mí bọ́ọ̀lẹ̀ tọ̀. Ibi bambɔbɔ mambe fɔli fɔli yɛ ani anyambɔ. Ijam jɔn ijam jɔn ni analɛ ngba gbɔgba kubi nyilɛ bɔmbɔ fɔli. Abuwɔ ŋui ko nubobo numumana nini saba. Kimu. Bomwe ha. Bɔmbɔ ahimlɛ ilolombi. Wekatɔ bɔrumɛmdɛ nini ye ateera yɛ ateera yɛ mi mu kere kubɔmi. Ìdínà ti gbé bọ́bá tó náà bá ńlọ́mà yìí màsé má yé mẹ́ŋẹ́ kọ́ríẹ́ kọ́ríẹ́ yẹlẹ màmú ma tó náà má ta wẹ́ kéré ŋuẹ́ ní kéré ìsàm. Kóńdé sẹ́ abé màlọ́màlá lolóbi yẹn ŋuẹ́ ní ateera bí bí mu bí yakùnkùn náà kọ́. Il est là, il est là, il est là. Ouais. Lomsai. Ngui. Elolombi. Nu aye hek. Asogo sogo ba ba bok. Ngui. Maten malet. Ngui. Maten babasa mpo bati. Obasona. Goro ba ngolong. Kuru yo bale mabende. Do yo ba bimbi. Engu i. Yon yak be lo ba ti bes. Eri yak le nenye. I wop nyen je ye. Yon di pa le. Nengu ba mo wai ha ban ti me. Le apondi bombok. Kenet. Atana be mbai ha. Ba pre le mungwal. Ke bongo bolo. Him le le go ngu ya ba bombo hala be. Me bongo a. Jon me nkal le, Lipôdôl li jon me me gwé le me pôdôl, li li nlôl ni kuuna no meeni, le na kii matén ma nkodbana len, inyu libai li mbok li mbombok ntam pondi pondi, nu a bi jôp mbok, me bôdô i jôm lo li ba, bol jôm li tan, i sôñ hikañ nwii bi tagbe, a sôk i nkoñ matuk ma mbok. I len li, a nlo le a par kôôse i ba ôba mbombok le bombok ba li mbok. Me séblak ni matén, me pondi mbombok. Me me sébla matén, me loba kôrna me séba mbombok. Le loba nlona, ba huuna wonyu, ba huuna libuwa. Ba le ndi me mboñ jam li, le bôt ba soba yéna, bôt ba sagna len. Ba le me pondi mbombok, me mboñ jam li, me nkal le, a bôt mbok bini, a kul mbok, a njék mbok, i jeme. A ba bana le me kan bol peh me yi, u kooga, u koosi, e bege ga le ngwak bihle e, bihle e. A woni nu lo, woni lo lo emble, soho, wo yong jong, ke tera, yek jo nyong win long, yek yo nyong hoban lol, ilo ba lo bi ne jona, soho ki wa hawi, uke yong kake. Ilo bonde jona, yu timba isai, imbombo kampondi, pondi, gera wa ye le na yomina, yom le akul mbok, akol mbok ni ke nong nye, ni nong nye, ni nong nye, ebe nye si apol le wa le e, le e, le e. Andu le bo ba hu na sa. Di ba bo ni me porok. Me porok. Mu ye ni ba ka yongol. Ni hala bi mbombo ga hoya por lili. Ni mu ye me ke me yongol. Nyu sawa. Ni la wuna. Hu la pebel. Ni ba sol. Nyu bong toki. Di la mu nu ha ma ho bi o ma hoya ga. Nyon ma ngom wele asol. Akul mbok. Ajeng mbok. Ma hu mbok. Me nong o nong ke gwel be si be le e. Be le e. Le paro re mal. Di mal ya le pinda ye. Me yom me lole me yeg na masora. Mbo ukus. No. Boro. Ntung ni ntung. E ya be le tenjes o ma sa mpo bati. Bo ba nu a. Bo ba ke ba to na ke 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 ni a. A ne ba ye ba ba mu a. Ni le me to mbon ke a. Ni le me ke nyong ngi me ka mi la lo ga. Mu le ngi ra be ye ni gi. Tinkang. Ne ye ni ten e. Ti wo ba ye bonji yes. Ye le ba ye nyong gi. Mu le ngi ra ba yo bolongo ma le bi nyong gi. Ba ku na go no si. Ni bo le ten bol bang. Hala be. Yon ba ke ndi tong ni tong a. Ni sa ya ni tong bon. Ni sa ya tong bon. Ba bon na ma. Ma ya ga le pinda yi. Pinda ba yong be. O ko be. Ma hu ge be. O nje ge be. Along e. Ma ker man kwang ma ni ma kum ba be hele ma se. Hel yo ma ye. Yo ma be ni yo ni mo. Me long ye ba sa ko ba ti ma sora ma ye. Long ye Cameroon yo so na ma sora ma ye. No mi ye. Bo ye. Ku ye. Nom ke la. Ibo bo ye. Ile e. Ile ba ba ri re pu na ko ya pa wa. Me insang. Insang ni sang won me lo ye na insang ni sang ki ni mbala le ba li jo le jo ya ko la go ya ra. Ni lom sai. Gweng gweng ba bu gweng ba bu gweng ba ma ku jara. Mpo nu hondo nu hondo ma ku jara. Bombo. Iba sa to ma ni le best. Ni wele lo lo bingi. Kingi. No. Lo na ku kina. Ibe ni ma ni pot. Ibe ni ma ni pot yene. Agobo ba yene. Digi lo lo bingi. Na bo wa ya pubi. Yene. Awon wa yele temu. Ikrale jamni ha tabe. Yo me wa ta mu. Ila mu nu. Aba yongsi. Aba murgi. Aba yimu na yimu lo baba ka ngwa sure. Le ya tele long yes. Atele nto we bo le me bang. Le le mu nu. Ita be la won jibo. Ye awok arege. Atale arale. Mweli mutinga. Bape. Mweli mutinga bape. Ile e. Yon me pot. Yu long masa. Yep. Yu long masa. Nkôhna bisai inyu loñ Basaa. Lôlômbi a béñge bé ha. Lôlômbi a béñge bé ha. Alôme. Mbok i yé libak tole niñ i man Basaa i nla ki kal le base tole hémle yé bisu bi Hilôlômbi. Hilôlômbi a yé jôl di nsébél Nhek mam momasôna isi niñ. Lipél ta bé li nla sébla ngi Hilôlômbi. Mbok i gwéé mimpay ngandak, ndi di nla yi di nla ndigi yil nwo matelbene i bibôñôl bi mam. Ndi mbok i Hilôlômbi i yé ndigi yada. Mut a mbép man woo mu i tôl le mbombok, a nlama lédés hémle yéé ti bana libak li nyuu lisol, libak li nyuu kédé, libak li hémle ngui masoohe ngéda yosôna inyu bana manôgla ni Hilôlômbi. Mbok i nlama bé unda to boñ binjinjiñ. Mbok ta bé yom unda to boñ binjinjiñ. Yi bo bôt ba makañ ba ba nkôsna bôt woñi i boñ bibéba bi mam bipe. Ngéda me nkal le binjinjiñ, mbombok a boñ we jam, tole a unup hanano ba tehe bé ngim hélha jam, ndi ibale a gwé mahép, a gwé manôgla ni Hilôlômbi, jam li yila boñ a huu ngéda. Bokel njee? Yokel a bé yéne Bok. Bok i yé i nlama bé unda libak libe. Bok Basaa, Mpôô, Bati i nlama nôgla i Hilôlômbi ilole i mboñ to kii. Hanyen a yé ngui mbok. Niñ minkol to mandegle i ta bé ngéda mbok i yé yak man Basaa. Kunde i nla bé ba nlôm Basaa Mpôô Bati ba bé mbok. Matémb ni mbus wee yé kunde. I yi hop woñ jon li yé libak joñ. Mbok i yé makwo ma yé mbok kok, mbok yada. Hoñol le inyu jem libak me nla kobo mbok jôl i ha, jon a pa ba yébga ni mbombok ba yé hanano ngéda n'a bana yoñ hop ni bana kunde ndi munu pom mau. Jon li libim me nla kal bé inyu mbok jon le manjel ma yé ma-na tole matan. U nla tôbôl mbok isoñ tole sôgôl woñ to sôgôlsôgôl woñ. Ndi me nog kiñe a mpot hanano. Mbombok a nla ti man wéé ngwalak mbok nyemede a bak a yii i niñ. Lihaa ki li nla tep mut i ndap yap le ba sayap nye mbombok. Ndi mut nu a yé le a kôli, mut a téé sép. Mbombok a nla ki ti man mbok nu a yé ndék to nkéñél inyu boñ le ngéda a nwo, mbok yé i nimil bañ. Ndi ibale kel a nwo le a niñ i mim, ba nke i man nu bôt. Ndi hop le ba mal jô nye ngéda man nu a nlet, a yila bana ngui le a nla boñ jam li, ba nke ndigi ni bambombok, ba loo ba sayap nye, ba kéhi nye bôt i nsañ, tole sukuu wéé, ba ti nye bañ. Di bi béhge ki le, to njee man Basaa a nla kop mbok. To njee man Basaa Mpôô Bati a nla kop mbok. Ndi nya ngéda i ha, wa ga jôp sukulu. U jôp sukulu inyu boñ le ba niiga we u bôñôl, ba sébél yom le w'a tjep mbok. Njee man Basaa nu hala a lémél a yila mbombok. Inyule hiki yom i yé lôl ndigi ngim homa ndi loo bol. Kandi ba le we hala ki me ta me munda i, bana me mbok to. We nla jubus mbok mu kédé lihaa joñ, i kal le yak we nwee ba kal le nga mbok ba bé na ndi wela jôbna mbok na sem mu lihaa li yak kahge. Jon to njee man Basaa Po bati a gwé kunde to i bana mbok ndi a ga jôp i suklu mbok. Boñog mam bi yé mu. Makenek ni mabogok inyu likok mbok. Yigil bisu, suklu mbok, likil bikumul jon li yé i béñge niñ yoñ ikété loñ. Limbak li mbombok, gwom bi jon ba bi lôôha hielna le baa we nla kal bés libak li mbombok. Ndi gwom bi yé di niiga gwo bôt bape ikété libak jés li mañ mi mbok. Di nkal nseñ bôt bape ba lok bo ba mbok ba ba nlo bé le ba loo ngéda ba nloo le ba loo. Ba emble jon yak bé nkwele le di kal bo lelaa mbombok libak li mbombok li yé. Mbombok a nlama ba mut a nkot bôt, mut nsañ, mut nwee, mut mahol, mut a nnol bé to kand kuu, to mut a mbôñôl, to mut le a nyééna mu ngôk. A nlama ba mut a nsayap i yibil manjel malam inyu le a gwé manôgla ipôla lilômbi, babôk ni bôt. Jon loñ i nlama nok nôgôl biniigana bi mbok ni makenek, ndi w'a kôsna bisai. Minson Mkamele mbombok a nlama sal ni kii? Minson nwé mini le, mbombok nyen a mbok mimpay mini, mi mbok mini le, bo njék, njéjéga, sébél le nkéés, bo ngambi, a nke le bo bise, bo bise, base inyule ba bi nkal le base ndi yak mbok kana a bé le bet ba yé bise wee ngambi, jon le base, bise. Una ntehe ebe bere ni kere, lo ba yi chorok. Jon ba kal ngambi, a yé ko, a yé yom mbong bôda a kiri nkal, a mbéga mam ma gwal, bôda. Jon ko, mbong yena yé mu ngi bo kena gwo. Bo no le bo a yé base, a yé ku malé ntong, um a yé malé ntong, bo yula ba je sun bok, ba je sun song, ala we ki, we ye nkena, to na ngim yom ni bagli. Nge, a yé ngenge, i no le ngenge ba jo gwet. Nge la bomba wa kenes, ba kala nge ke je. To le kene, hi he nyo, hala maniga me, e ngenge. Bak, ba sebele mbambaga. Ala ye jam li matche. Nge la mura wo nye matche. Lisek nye matche. Ñu bong le jam li jo fa ban kere famille. Dukwe ki bo elung. Elung aye mut, an top tebi. Ibok. Ye ba sebe mut aye mut elung. Gombi himlele ayi hana le ñu le ngi ngol bape na kiri na ambo job jam lo de nom la mu. Na ñu le ganda ye hale ila nok hobwe basa di ba no ba basa di ba tibi be no wo lo ngi la mpuro ndi ni hob kana le ba ala tibi li wo som ta ho manu. Le le ganda ye bon bape ebike. Di bi na lo mu ni ngi la ka po basa ba kengi. Ana habe ko no ko mo kai. Do li yonga to ha ki bi be ka. Li yonga le be ko bon de ni hinde ko ba ba fele si bi ni ha. Do na ne bele bon e jamli. Do du ko matibla. Matibla maye, bo matibla. Ya nyo. Du ko ki sai ni ok. Bombok ayeli ingi ene manjel mana mo masona. Don ba bombok ba bo matibla ba sai ba. Ba ogok ira yile ba bon ha. Bombo an lo ma bi ndum ondandi nka mwa mi mapa nka mi bum sangla maha keni bisu don bombo ayi gira ma bol ha no dike juble masa ya bwe bombo sai bombo ni yo iboro le lo ndum ite bombo kampondi ablo ndum ajo jegle bisu asebele ndombo kembe jegle bisu ndombo kembe ajo jegle jegle yo ne ba asebele he ake jegle yo ne la asebele so won wo ni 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 oga ina e mu la ngira no ka jo le so bel ngira yi ha iba bol nyo ako gongo sna ki ha lo atel be ko ko ma wo hon wala bol bombo kan lo ha le wo awa Inyule u bén ha bañ. Ngéda ba nkôp mbôñ, ba nkôp yom, a laa boñ gwom bi, a mah sôô, jon ba nkébél le nsôô. A yé gral li yôhne laa, a yé ték li yôhne laa li. Nano ték li yôhne lina, ini mbombog nkañ-pon li a bi sôk, jon li yé matuk ma mbok. Matuk ma mbok ma ma yé le, liemb li jolisôna mbel jongi. Bés di béna kal le liemb li nlel bé muda. Ndi ngéda a yoñ matuk ma mbok, yak muda a yé bel yé ngii, bel yé ngii. Yila le liemb jolisôna li nla tét jo, nlel ha bé. Jon ha nyen a bi telbene. Jon len ni, nyen me sébél ni minkuñgom le ba loo, ba yéga me inyu boñ le me buhna nye libai li mbok. Jon, i jam me sômblak le me kôble bi ha, jo li. Jon ngéda me nkal bé le hiki jam i gwé wé nkôm kel, yak bé hié ni base i bôñôna len, yak bé ni nihbega len le i jam lini bôña, ni ka ba laa ndi a me me nhuu to i yom nol yon i numla. Ba le ntehe ba wé le lok u ntehe le u lo bé, ndi ngéda m'a lo, wee u m'a lo. Jon me nnembe añ ni ndék hop Pulasi inyu kobol le, Lombok Basaa Mpoba Ti est la culture Bassa, c'est le Bok et le Lombi. Le Lombi, c'est la croyance suprême vers le Lombi. Le Lombi est l'unique nom en Bassa qui désigne l'éternel, le Dieu, créateur et le seul. Le Mbok n'est pas soumis à une autre croyance. Le Mbok est le lien du peuple Bassa avec son créateur. Par rapport à son contenu, aucune définition ne peut sainement être entreprise hors du cadre de l'initiation. Il demeure ce qu'il est, indifféremment de la perception qu'en aient les autres. Il présente dans le temps et l'espace culturel bassa plusieurs divisions aux caractéristiques différentes et qui résident dans la mode d'accès à la charge et dans les rituels qui président la mise en œuvre pratique du mbok. Le mbombok constitue donc pour l'heureux élu un engagement solennel à cerner et à consolider son aide. Il s'agit ici d'une œuvre tridimensionnelle continue. Continue. Dimension physique, le moi intérieur, la dimension spirituelle. Le bombok ou le bok est, doit essentiellement tendre vers la spiritualité dans son quotidien. C'est-à-dire, l'esprit, structure invisible, profondément interne à l'homme, s'anime par des impulsions générées par l'activité des entités extérieures, qui sont le corps physique, le moi intérieur. Cette nature de l'esprit invite le mbombo à un contrôle permanent des activités corporelles et du moi intérieur afin que le flux qui en résulte pour l'animation de son esprit élève celui-ci vers l'Olombi. C'est à ce niveau de l'interpellation spirituelle que l'accès à la charge du Bok est le point de départ d'un défi permanent, le dépassement de soi. Le bon dit doit transcender son moi intérieur haïssant, au nom duquel son pouvoir ne saurait en réalité être opérant. Car, contrairement à la magie et autres sorcelleries qui violent les feux rouges et transgressent la nature, le Bok et le Lombi est soumis à la seule volonté de l'Olombi, le Créateur. Comment devenir un bon bok? Il y a plusieurs manières de devenir un bon bok. Par l'héritage successorial d'un ascendant bon bok. Le bon bok peut donner le bok à son fils majeur pendant qu'il est encore vivant. S'il ne veut pas que, après sa mort, son choix soit bafoué. Le bon bok peut transmettre le bok à son fils ou petit-fils. S'il est très jeune, mineur, il sera consacré Mbombok au moment même de la mort de son père ou grand-père. Le Mbombok est mort, vive le Mbombok. À sa maturité, dès qu'il est prêt, il organise à ce que les Mbombok, les Mbombok viennent procéder à son initiation en lui remettant ses attributs et reliques. On devient Mbombok par choix orienté de la famille. On désigne quelqu'un de méritant qui n'est pas nécessairement de la lignée patriarcale. Il passe par l'école initiatique. Du Mbok. Tout Bassa Bati peut prétendre être Mbombok. Dans ces cas, il entre à l'école du Mbok. L'apprentissage auprès des Bambombok par l'appropriation des connaissances initiatiques préliminaires. Le profil et fonction du Mbombok. Dieu étant le créateur du Mbok, il est au centre de toute action du Mbok, du Mbombok. C'est pour, pourquoi il doit être un bon rassembleur, humble, être homme de paix, homme de développement, rester sauf des crimes sociaux, meurtres, insectes, etc. Être homme de bénédiction qui souhaite le bonheur de tous, jusque sacré et béni. Il a le lien entre Dieu, les entités de l'au-delà et le peuple. Le peuple, quant à lui, doit s'imprégner des enseignements du Bok et obéir à ses diverses prescriptions pour recevoir les bénédictions. Dans l'exercice de ses fonctions, le Bombo organise ses actions à travers ses auxiliaires qui sont le la justice, l'ami, l'information, l'investigation, dont il également la vision, le corps, la procréation, réservée aux femmes, le Oum, la religion des ancêtres, le Ngé, exécution des sentences, c'est la branche armée du Ngok. Lumbak, Bambaga, purification en cas de mort par accident et prévention d'autres accidents dans la famille. L'Ilum, l'oublié, musique patrimoniale et initiatique, Matibla, traitement des maladies physiques, mystiques, mystérieuses, compliquées. Le Saï et le Or, bénédiction, promotion, émergence, barrer la voie au mal et maudire quand si c'est nécessaire. Il officie les mariages, les veuvages, les funérailles. Il concilie les litiges entre les familles, les litiges entre les forêts ancestrales, etc. Le sacre du, le sacre en tant que tel. Après, après dans le Noum, qui est qui est l'ouverture du portail d'accès aux entités, aux entités et l'au-delà vers le Lombi, il y a les échelons graduels suivants. Le Dombo Kembe, premier grade, petit Mbok. Et Mbok, second grade. Mbok, troisième grade, c'est le grand Mbok. Matouk, Mambok, quatrième grade. Ça, c'est la traversée sacrée. La traversée sacrée du Mbok. C'est là où se situe donc Mbombo Nkampondi. Maintenant, je ne sais pas s'il va traverser. Nous attendons. Pour donc clôturer, ce qu'on peut donc retenir du Mbok Bassa, c'est qu'il est en même temps univers depuis que le monde existe. Création, ainsi vers le monde. Peuple, pouvoir législatif, organisation sociale, institution ontologique. Le Mbok est pour la culture. Il n'y a pas de Mbok dans l'ornière de l'esclavage. Il n'y a pas d'indépendance du peuple Bassa pour bâtir sans le Mbok. Il n'y a pas de culture sans langue. Que le lobby nous bénisse. Nyole asaba abe bara lolombe makebel. Njee ba ti makébé. Nyule mut a nlama bat lôlômbi hop, nyule lôlômbi a nok mahop momasô. Mut a bat makébé hop Basaa, nyen a nkôhna makébé. Ee me ma nom bé me. Nyule Mbombog Pônde a nkal bé mam momasôna. Di mbat le ndi ntelep karba. Nonyen majô mé ma bilôl. Bo ba som, bo ba tum, ba bok, ba gwal Mbombog Njee Kak. Me yé nlal Nduk Jop. Me yé Mbombog man Lôk Saga i Kam. Momos ma bé a jô i makak ma Jomba. Mut a bé le Njee Kak. A ban-ga liwanda sañ wé le Kanabaya, kiñe keñi. Ndi me kwee u nye mbombog. Ndi ta a o me mbombog, jon i nok jôl li le Nkana man Njee Kak Mpe. Bôlô i tagbe loñge ngandak. Me nti ki mbombog pondi pondi inyule bôlô ini. Ta a bikal me le bo mañge ma nôgla bo masora be bo be. Ya nôgôl nsañ mbombog a liñla ba ngi mbus. Jon ni ntehe a nkan mbégdé na le ni noga a. Me me yak me me bé heñ me nôgôl bem, jon yak me me nkan mbégdé a. Mut nunu a mpôna me ntel, to me nye nje a nloo we. Ndi ibale ni le nkal hanano le a nloo me, jam li nan li. Jon me nye di mpôna mintel a. Lô i nke loñge ngandak. Inyule me bi nyodna nye i ndôm, a pop, a jôp i mbok i ndômbôl kembe, sañgal yada, a pop. Nano a ke hee ni sôô inyule ba yé mahas. Kel, sukulu kel pe hee ni sôô. A pop. Homa nu ka yi ha nyen bihwa pe, di kahal yimbe manjel le ba bale le ngwéla hanano ba boñ laa. A bôk mambok, a pop. A sombe ni mbombok yé bwabnga, tara, a ba mbombok. Bale bok ba bomok mut, bo le mbombok pônde. I bok ba bom, me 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 bôr bé, ni noga. Jon yé mbôlô mal. A so a mpop. Bale jam li ke béba. Ba ki me bu. Mu le ntende mut inyu boñ le solop hala a nlet ngandak. Me maséé ngandak. Nye ni nu me nti mbombok pônde. Na mpop ni moo me. Boñ le we yaga moo ma mbombok nsañ we nye ga pop. Jon me mbat me a ba mbombok, me mbat mbombok pônde le a tinak man libay li mboge. Mbarga i nwet me mbat mbombok pônde we wem le nsok ndi horo ni bombe me ntagbe ame okure ni bolo minsal bolo me ana nje minsal apoa ye bwa nga ekole ne bom a ba mbombok bon ba mbom me kana nje bi me ba mbom bi mbok ma to ilona ndi ni bom be ma ke song ma jo a ba uba ma le ore ri te ndiri yo ko ma se ma ke le mbana nke njam lo hali ni ra me me bo ni yong a. Ah, mbombo kengi, mbombo kananji. Ni ntini me man wem, eno aye matu. Mambar wele, nyu bong le jam le tagbe. We, amangela na le mesel ha. Iyanye okuruhi, ni bor ye etime gwo. Hala mana nunu ebela ba klahna. E nunu ba he ane nguwini i klahna ni yo ni ba yong yo so ba time bo ayele a berni e ba ele mbok. Yolini John egwombini banti abambombok milungu begwomunu sele. Abombo kampondi. Pondi. Bege SLI. Ebele bana maliga ne omsine. Nebe hala. Wenunu. Wani ebele wenunu ke mu tukai. Pilong. Inyu me ka me long. Wani ebele waje be tege. Nebe le baje be tege. Hala. Nule bis ilong. Iki ndi injel maliga. Njel lombi nyule nyo. Iba yibe ki mama ke ni ba we. Ngira ke be kai ni go man te he. Ko mi ka wele ini maliga. Lo ili ka maliga. Duwa te be nku wi su go. Ate be yo onde be. Ti bi yibe ne. Lo baba unda wele ngira yo mu ko ha. Wa ka wele yo mu ko ha ka wele he. Wani ebele wani e matingma. Nebe matingma. Wenu nebele isayabu. Nebe yile me mbombo kondi nunu ekere abamambulu be ekere mambo men misayabu bobo nebe ha. Nebe hala. Nebele bambo basuna bayina len. Iba waso bablo. Abo ti wombo. Tobo yol kalesi beri yo. Nebele basongo wombo we. Nebe le bayi basambe mambo. Nebele bambombo basuna bayina len tuwele bayile mbok. Bayile to bale imbe jam. Ila be kehme. Yibe bo. Baye mbombo. Bale bintep noa yon. Bombo bombo oze. Bombo abe. Bombo nyerme yemek. Bombo kondo palawo. Bombo kare nak. Bombo yebra ngan. Bombo ten ngan be ten lep. Bombo ensoa. Bombo kananje. Bombo yebra yebra. Nebele. Bombo baso kwaye mbo baso na bayo. Neba mbo bale baye bana bayina. Bon balolen wele bayo mbo. Nebele bayuwe sombong. Nebe le bayi we basambe. Bale la ba pang yem debe. La wa ye pang lulubi. No. Na oni sinuko. Yo na wa le la ba ko ba a na ta Bo amalela. Yo figiyo. Ite ntojo abahare ba kenye jo. Nano, Mila Mbombo Nkenge, Mbombo Libalimbo, Lungimbunda, Untibes, the Greboremne, Mama, Don, Helwe, Mbombo Nkenge, Ikalaliso, Mbok Matu, Ok, Iba, A, Na, Tan, Sama, Sambo, Jem, O, Ok, Iba, A, Ina, Etan, Sama, Sambo, Jem, O. Mbombok, Nkampondi-pondi, Koro, Kuhintinye, Ngui, Libai, Limbok. Hala, ekoro hi long ba sam po ba ti long ma suna bon man telef di ba hanye ho mut kere long yes agwe abe kunde ka yele ga hi wa kale hi akoro lama hi ho ngen angwe se mere mulengira wa kale hi ho wati ye ho mala bi ne ho mulengira hi ho na bi ho ngi ho ma don gira tabele koro tabe koro ngok ye koro mbombo koro mbombo tabe koro ngok le mala hi wa ho ngok ngok be i kuro li pemne hakira hayo ha ho malo iye kuro hi le tolo lo binyo wa ihe ba ima so he to benda ba sa ku lan ka la job na ho aya ka lo lo ba yi lo ba yi be kuro ngok yon mura ko be kala hi akoro ni mera hi ho ni ba le kala hi ho wa tinye ho ma be ho le ngira hi ho be be ni yon ihe ni he ni ho le ta abu be kunde ha ha ko na no abu kunde le mera ala ha ba kuro hi la no alo no tibi yambo ye ile ma lebe nyule eba mo akule tinyongu nyubongle ebe ayila bombo ma lembo gale s ile e ile e ile e Ah. Ouais. Il est là, il est là, il est là. Umiye tong tabela ne tongana na ye tong ye le umiye ba lo. Mulengera go le lo. No le bombo ta seria anko be nyule ani ba lo. Ani ba lo. Ani ba lo. Yon mekale bombo bang bombo wa ibra ba so kwa ka ba le mandele ma ingira ngira yi ha kwa so he le lo ku na ntongo. To. Ho, iba, a, na, dan, sama, sambok, gem, mo. Hai đập nhưng mà hai đập cứ dùng đấy đi vào hù lên Hala, yuke no, na ole, intinye ngui, intinye ngui, iliporol, enyule, akiaba, ekere makala, mumatan marintinye, ijob na emu, ambombo, enkampondi pondi, iseheromu, inakari sehere benye, ikuro achele. Onge tinye ikuru wanga. Onge tinye wako. Tibe yengi yomle ise heira ha senye yam di yomdi tinye ilengi rapot. Bana bu wala lomi abonga jon kale bongo jon buruna no jamli nke bu ma bo jona no angu ni lo abongo kala nje lo sa nyenyo inyo we ba antil be na o sa wo a ba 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 sa nye ma mo ma abongo mu le ma be na so ni le le ti le ki mu lo sa nyenyo we na. Oh, metuwe poro lole o ba yina le uyong jimjong e poro jong liye yile kim ka wele ngira jamle no le nai yi no ese be ne ene ko bang jam ol hangi ngui le hongo ba la ki la bo bol ba le bo we yi la ki bo ye ba bo ngan le to den gan yel wel tip jo den gan wel job sugulu den yel wel job ni den yel na job ni sugulu ene ko ba le ba le wa kere pumda le si ya ka bo ni ni bi ba le ke tina tina bo ni le so si ibe be yi ha no ni ha wa te ba le yu le ya we ni ya hi ba ku ya o be ba la wa ka ka la ki ya bo me ke to na ma le ba ba so ba so mo ma na ka le ba ja me ni ni le la la be po la we me tin gol puru no ma liga o pe na bo bo. O Torle ba kiri maliga torle kwe kiri maliga. Bom e yila yega bom kwe mut tinya bom i la beblo ayong bom i wa ndulba beblo ayong da ilo ayong wa yong masora tina ni wori wel wa yiga le ina ba le bom yong to je wa tini bom lo we to ho bo ile ba le ti ti masora ni la beblo la e ba tinya ayong. Ala eno hong hini tuwa lum hini den ka tuwa hobo kila hong hini den kenang unke habe homa le kene ha ho ba homa iba homa le le pongon gingom to ndu habe le ke no ye no ye le ye we no tigi no le indi wele ye ha do ya an ko ni mu ma mu no ha na ndu ho le bi na ndi ko nu wo wo na ino ho me le inga bo ma nga ante bo bo ko te ni ya bi na bi na wo na bi na ke na wo ha na yu la ngi bi ya awunda no ule wele ala mu unda mu no ndo mle ka ke ala la por so wo ye ke na no wi le yo ba ka le ko nan tuwa tung no isu wa tung e ko yo yo ba ke nan jin na ko Ala eno ko hi yele hi ke na we yendo ba ngira nke munjel ile kake homa bomda bomda ngere yara he bomda ngere ba he he bomda ngere a angwa ka ka nigle ndia ba ye ba le ko ni we no yongira yon iyele we iyewe ngambe yon le ki ngira nke munjel yongira nke jum ndamu di nura ko ba a na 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 na. Allitération, c'est ça? Nano di nke i yis nye i yéne li. Hala wee man wem i yéne i yé loñge a, i yé bé to bo. Hala, bambombok ba nyis we i yéne kasa, i yéne le mut a mélés mbok. Bok, ba, a, na, itan, samal, saambok, juem, bôô.